Tu tampoc, fa molt que no la tractes. Mira, puedo dormir en la habitación pequeña, ¿sí? Estàs ocupada. Ai, pot dormir al sofà. Tieta, estic contenta que hagis pensat en nosaltres perquè t'ajudem. Sempre que apareixes tot es complica. ¿Y on aneu de vacances? Acapulco és casa de la Lucre i aprofitem per passar 10 dies. La Lucrecia és una amiga seva. Mexicana. Sí, mexicana, de Mèxic. Acapulco está en el Caribe o en el Océano Pacífico. En el Carib? Pacífic, mama. Pacífic? ¿Qué pasa con el pastel? Hace 2 horas que Santiago salió de ahí. Desde que anda metido en esos líos, tiene la cabeza en otro sitio. ¿Seguro que se ha olvidado? Le ha pasado algo. Sí. Que la política no tiene horarios. ¿Qué necesidad tiene él de meterse en estos líos? ¿Qué le va a pasar? ¿Que se habrá quedado con otra de sus reuniones y se ha olvidado del pastel? Oh, y menos mal que los niños están entretenidos con el payaso. Ojalá tengas razón. Voy a llamarlo yo. ¡Santiago! Santiago, hijo, que te estamos esperando. Acuérdate de traer el pastel. Ahora los niños están entretenidos con el payaso, pero necesitamos el pastel para darle los regalos a Alexis. Pues nada, aquí estamos. Sí, un beso y no tardes, ¿eh? Un momento. Las velitas. Acuérdate de las velitas, 7. 7 velitas, sí. ¿Lo ves? Salta el contestador. Susana, tus miedos son solo tuyos. Vamos a esperar a que llegue Santiago. Cuando llegue ya hablaré yo con él para que esto no vuelva a pasar. No tienes ni idea de lo que está pasando, ¿verdad? ¿Qué sabrás tú de las ideas que tengo yo? Tú ya sabías que yo soy creyente. Por eso mismo, ¿qué te cuesta? No ha sido cosa mía. Mi padre ha coordinado la misa con el obispo. ¿Qué más te da? Bueno, a mí tampoco me entusiasma, pero... Sí, ya hemos alquilado el hotel y hemos comprado los billetes de avión. Ida y vuelta. Sí, de todo el mundo. ¿De qué circo hablas? ¿Dónde están los monos? Son rituales, no tiene mayor importancia. Me hace ilusión, Bruno, esa es la verdad. ¿Quiero decir que no te hubieras enamorado de mí si te digo que me quiero casar por el rito católico, apostólico y romano? Dime una cosa, ¿tenemos una crisis o vamos a romper? Lo digo porque si hay que desmontar la boda, necesito saberlo cuanto antes. Me pidieron que no viera nada, que no escuchara nada, que no dijera nada. Yo me cuidaba de limpiar las casas, de cocinar y cuidar de los niños. Las casas son grandes, con muchas habitaciones, jardín, piscina, y más mujeres como yo, que tampoco ven nada, escuchan nada, dicen nada. Solo limpian, cocinan y cuidan de que los niños estén bien. Yo nunca fregué manchas de sangre, ni de orines, ni levanté dedos, ni mechones de uñas, ni trozos de cabello, ni quemé ropa rota. Y nunca miré al suelo cuando me llamaban. Siempre me han tratado bien. Siempre me han tratado bien. No me puedo quejar. La familia ha sido muy amable conmigo. Mi niña estudiaba en Europa y teníamos una casa decente. Pero ahora que mi niña no está y no llama, y el silencio me vuelve loca, estoy empezando a ver, a escuchar, a recordar. Metástasis en los testículos. Es terminal. Se me muere. Menos mal que estás aquí, Julia. Estoy tan feliz de tenerte cerca de nuevo. Pues claro que sé lo que es una mula. La que le negó la lengua al niño Jesús y la Virgen María, maldijo sin hijos.
Le comentaba padre para ir al pueblo y le daba abrazos para que corriera más y ella cerca como una mula. ¿Una mula? ¿Otra mula? ¿Cómo? ¿Cómo que qué mula? Una mula, una persona que transporta una carga. Entonces mamá también era una mula porque ella cargaba con todo. Pero me estoy para las tetas. ¿Por qué no me has dicho nada? Ah, o sea que esas son irreales. Reconstruidas. Pues parecen reales. Julia, me has operado las tetas, ¿eh? Oye, y una cosa, habiendo maletas, ¿por qué tenemos nosotros de vergüenzas? Ahora imaginaos dentro de 20 años. ¿Cómo os veis? ¿Quiénes sois? ¿Qué hacéis en la vida? ¿Y tú? Yo he preguntado primero. Yo soy la primera presidenta de México. Le devuelvo la dignidad a la política. Nadie puede comprar. Integridad y justicia. Ese es mi lema. Que cambie la sociedad a partir de la educación. Y una más. Si el mal se contagia, pues el bien también. Ay, flipo con lo inocente que eres tú. ¿Crees que el mal se contagia mejor en el mal? Yo lo que creo es que las grandes empresas, los grandes ideales nunca funcionan. Pues yo, chicas, yo soy feliz. Y voy a seguir siendo feliz. ¿Cómo? Como siempre. Con mucho amor. A mí nunca me va a faltar el amor. Voy a decir que te sean tus risas, Susana. ¿De veras creéis que el mundo va a cambiar con la política? A ti te importa un bledo lo que le pasa al mundo, ¿verdad? Por favor, no empecemos. A Lucre le importa a Lucre. Mi mamá me enseñó una cosa. Primero yo, después yo y por último yo. Pero siempre me cedo eso. ¿A qué te importa, amor? ¡Claro! Si no, así me contaría sus logros. Ah, ¿y con quién se pondría morena en la playa? ¿Y con quién veníais, gran hermana? Nos complementamos. ¿Quién viene conmigo al agua? ¡Yo! ¿Qué te pasa, Alberta? No puedo verte así, ya va a aparecer, ya lo verás. Sí, mija. Me ha prometido que estará en la boda. Y mi papá siempre que me promete algo lo cumple, Alberta. Tú eres parte de la familia. Mi papá te tiene cariño. Te prometo una cosa, si Lidia no habla, Este te queda re bonito, mija.
Llavors, ho anul·lareu tot? Tot i que estic pensant que encara que no et casis, nosaltres anirem a Mèxic igualment. No li tornaran els diners als bitllets. Dic la Lupe. A més, algú ha de consolar-la, no? Perquè francament, Bruno, és que no acabo d'entendre la teva escala de valors. O sigui, que no t'importa que la seva família tingui xanxullos i ara resulta que... Ai, mira, que només hauràs de fer una mica el paripé, rotllo acto davant d'un cura. Imagina't que és un tio disfressat. Amb el que te'n passes fent de periodista, no. Això, vés-te'n a córrer. El meu fill és ciutadà espanyol. Truca que hagis de trucar. Què és el que hagis de fer? Han pasado ya más de 48 horas y ustedes no hacen nada. ¿Qué más da si no se han puesto en contacto con nosotros todavía? De quan estem parlant? No, ara no disposo d'aquesta quantitat, però si em dones 24 hores... ¿Cuántos casos dices que suceden a diario como el de mi hermano? Te doy mi palabra. Te lo contaremos todo. Tú públicalo. Sort que la mare és morta. No podria suportar una altra desaparició. Ara em venia aquí fugint de tot això i ara... Estoy cansada de estar esperando a que me reciba el gobernador. Estoy harta de todos ustedes. Son ustedes el cáncer de este país. Tira endavant. Contracta'l, sí. No, això no vull saber res. Això és cosa teva. Tu fes que el meu fill torni a casa. Por favor, tienen que ayudarme a pegar estos carteles. Susana, hija, lo voy a encontrar. Ha llegado una invitació de boda. La teva amiga Lucre es casa amb aquell noi català. Tu amiga Lucre que se casa con aquell chico catalán. ¿Tú crees que yo estoy para acelerar? Creo que hay que seguir viviendo. ¿Y això? Acapulco. No puc acceptar-ho. I al pis no pots quedar-te, això va sentir ma mare. Vine a nosaltres i quan tornem ja veurem com ho arreglem tot. Ho sap la teva mare? No ho sap? Que no la coneixes? Posarà el crit en el Mira, tu cel. vols o no vols fer esposa a ma mare? Doncs aquesta és l'oportunitat. T'ho ha explicat, oi? Perquè el que va passar... T'ho ha explicat jo. Mira, és igual, no hi ha res que 30 anys no puguin curar. No, la teva mare és diferent. Té el cor de pedra. I per això s'ha d'ajudar. No tens gaires alternatives. Et quedaràs al carrer? A més, ja he parlat amb la Lucre i no hi ha cap problema en no Qui és la Lucre? La meva amiga mexicana, la que es casa a Acapulco, que la deixem allà, ens convida a tot. No, jo no puc acceptar que la teva Ara amiga ja convidi... està bé. Haig d'aprendre a rebre. Sí. Sobretot el que em donarà la teva mare. Deixa'm a mi. Ei, encara balles? Ara fa molt de temps que no. Doncs hem de recuperar moltes coses, eh? La tieta ve amb nosaltres a Acapulco. Oceà Pacífic. Cruzo la calle, entro en el banco, le entrego el número, saco el maletín, le digo que lo apunte en el número, salgo, te traigo el maletín, me vuelvo con Lorenzo y San se acabó. Es eso. Con la calle, entro en el banco, le doy el número, saco el del maletín, le digo que lo apunte en el número, saco, te traigo el maletín, vuelvo con Lorenzo y San se acabó. Cuando una enfermera le quiere de noche. Mira, no sé cómo hemos llegado hasta aquí, pero conmigo no puedes contar más, Julia. ¿Vale? Y mis tetas son las de nacimiento. ¿Ok? Saco el
carácter. Ideología sí, pero carácter. Ay, esteu ben guapos, eh? Ai, mira, allà de la Susana, que no l'ha vingut. Ei, Susana! ¿Quién es la que está con tu madre? Mi tía, es artista. ¿La vedette? Desde aquí no vamos a ver nada, ven. Vamos a ir más cerca. Esto es ridículo. No sé por qué te hago caso. Es tu amiga. La amistad es muy importante. No me digas. Por cariño, ¿no? ¿Crees que a mí me duele menos? Es mi hijo. Pero necesitamos divertirnos, distraernos. Necesito hablar con el padre de Lucrecia, no se pone nunca al teléfono. Mira, ahí está. Gente como esa es el problema, no la solución. Ni se te ocurra montar un numerito reivindicativo en la boda, ¿me entiendes? Santiago va a regresar. Ya. Lo que no sabemos es cómo. Bruno Aguilar Torres, ¿aceptas a Lucrecia María Mendizábal Cortés como tu esposa? ¿Prometes serle fiel en lo próspero y en lo adverso, en la salud y en la enfermedad, amarla y respetarla todos los días de tu vida? ¡Qué mal cuerpo tengo, por Dios! Me duelen que parece que puede explotar. Guardamos para ir a beber. ¿Y la de la vivienda? ¿Qué se llama? Al menos habrá un McDonald's en el camino del Renacimiento. Es el único sitio donde se puede depositar sin tener que consumir. Aquí va a pasar algo muy gordo. ¿He visto mis caras? ¿Cómo? ¿Qué ganas? Las del talón. Tengo el don, como mamá. Mira, ¿querías que viniera? Pues aquí estoy. Ay, Julia. La vida no solo te amputó las tetas, también te liquidó las alas. Manuela, hem vingut aquí les vacances per passar avui. El passat està mort, enterrat i superat. De acuerdo, Lucía. En castellano, Lucía. Ara soc Lucía. Has begut? No. Has begut? Què faltava? Però no veus que estem convidades? Nada. No he bebido casi nada. Además, de aquí a una estoneta todos estarán beguts. Encara em faig creus que hi siguis aquí. Nos merecemos una segunda oportunidad. Tu no. Sempre has cridat de l'Alçó. Recibo este anillo como signo de tu amor y de tu fidelidad. Puedes besar a la novia. ¡Esa no! La otra. Yo os declaro marido y mujer.
Uy, mejor que lo olvides. Bruno, si no querías casarte, ¿por qué me has dicho que sí? Todas sabemos de tu dolor. Ahora que el amor marchó, Me toca llorar fuerte. donde antes tanto reíste. ¡Ay, por qué te fuiste! ¡Ay, por qué te fuiste! ¡Mi hija apareció, señorita! ¡Mi hija apareció, señorita! ¡Digo que mi hija apareció, señorita! ¡Digo que mi hija apareció, señorita! ¡Apareció al lado del río! Canto desde lo más hondo, canto desde el fondo, desde corazón herido, que no perdona tu abandono. ¡Ay, por qué te fuiste! Me llamaron a la medianoche y no la fui a reconocer y no la vi. No la vi. Esta no es mi hija. Que no se da cuenta que esta es otra hija de otra madre. Que yo no soy su madre ni ella es mi hija, señor. Estos ojos morados, esas ojeras hinchadas, esa boca abierta, esos labios azules. ¿Qué no se da cuenta, señor, que esta no puede ser mi hija? Que esta no puede ser la hija de nadie. Mi hija se crió feliz. Mi hija no se metió en ningún problema. Mi hija tenía brazos, tenía piernas, tenía ojos, tenía cabello largo y nunca tuvo el vientre desgarrado. Traigan a mi hija. Señorita Duque. Señorita Duque. ¡Ay, qué bien se ve de blanco! Ese vestido me queda muy elegante. Y ese velo la corona como si fuera una santa recién aparecida de la luz. Baile, señorita. Baile. Baile. Baile, que ya se casó. Que ya alcanzó la felicidad. No, Nana, no. Bruno se fue, me ha dejado. ¿Que no lo entiendes? Sueño con el día en que deje de esperar. Despertarme una mañana radiante de olvido y alma. ¡Ay, por qué te fuiste! ¡Ay, por qué te fuiste! Baile, baile. Baile, baile, si no ella no va a regresar. ¿Qué te pasa? ¿Qué le pasa? Ya te voy a decir yo lo que le pasa, Lucre. Lo que le pasa Lo que le pasa es que ese no es lugar para llorar a los muertos. Voy a llamar a seguridad. Elena, todo esto es culpa tuya. Nunca le invitas a la boda. Lucre, esos hombres que han salido en su busca, tienes que hablar con tu padre. No se te ocurra. Bruno no puede irse así sin más y dejarme así. Esto a una mendizábal no se le hace. Eso ya se lo va a hacer entender mi papá. ¿Estás loca? No, no está loca. Lo que pasa es que es una consentida que si no consigue lo que quiere le da igual el resto del mundo. Tu papá es un... No voy a permitir que lo estropees todo, ¿me entiendes? Es que no entiendes que tengo que hablar con su padre. Sí. Sí, soy yo. ¿Cómo? ¿Cómo dice? Sí, Santiago Arriaga Grau, mi hijo. Han encontrado una chaqueta con una idea. Espera, que aquí no hay mucha cobertura. Espera un momento. ¿Han encontrado a Santiago, mamá? ¿En dónde está? ¿Está bien? ¿Están seguros? Claro, ¿cómo van a estar seguros? Si son la peor policía que existe en el planeta. No, ahora no estamos en DF. Pero ahora vamos al aeropuerto y esta noche estamos allí. Sí, desde luego. Desde luego que tiene que ser una equivocación. Sí que no la mamá. Tengo que hablar con el padre de Lucrecia ahora mismo.
així. Has de tornar a la i fer-te encàrrec. L'alumbre està fatal, em sents? És capaç de fer qualsevol tonteria. Els homes de seguretat del seu pare han sortit a buscar-te. Bruno, les coses no es fan així, has de donar la cara. Has de saber que ya no eres como Bruno. Si algún día yo te quise, fue como un ave de paso. Enterremos nuestra casa en las dunas del pasado. Ay, ¿por qué te fuiste? Ay, ¿por qué te fuiste? Ay, ¿por qué te fuiste? ¿Sabes cuántas veces me dejas un hombre? 13 veces. De las 13, 4 me rompieron el corazón. 3, las bragas. Y 6, se olvidaron de llamarte para decírmelo. Tú has tenido suerte. Mira a tu alrededor. Has montado un sarao de puta madre en un lugar espectacular, con un montón de gente que se lo está pasando en grande. Mira la parte positiva. Hay comida, hay música, hay tequila y podemos bailar hasta que nos caigamos redondas. Vuelva o no vuelva. ¡Órale! Escolta, què estàs fent? Vino d'avortar. Gratis. Has begut l'enteniment? Estàs embarassada un altre cop? Com es pot ser tan irresponsable? Així no et faràs mal a mi. ¿Y tú? ¿Qué vas? ¡Vete por Bruno! ¡Pero vosotros podías de tanto! ¿Sabes que mi hijo ha desaparecido, verdad? Susana te lo ha contado. Mi hijo Santiago está en algún lugar de este maldito país, retenido contra su voluntad. Secuestrado. Mi hijo Santiago ha sido secuestrado. Y tu padre puede ayudarme a encontrarlo. Yo también conozco a mucha gente. Y tu plata no se va. ¿Tú crees que dónde está tu padre? O sea que esto es lo que eres. Esto es lo que viene el sueño. Este es el lugar exacto donde todo tiene que suceder. Esto es crear el nacimiento. ¡Maruja, control! Estoy preparada. Limpia por dentro, limpia por fuera. Ya te van a acompañar, mija. Te llevaste mi tesoro. Me quitaste la esperanza. Pero nunca, nunca te llevaste la esencia de lo que somos. ¡Ay, aquí me encontrarás! ¡Ay, aquí me encontrarás! ¡El primer mundo! ¡Ay, qué!
Me cansé pronto de amar y ahí acabé mi peregrinar. Cuando os inclinéis sobre mi lápida, sabed que sigo creyendo que voy a ser feliz. Y algún día volveré y me casaré con la felicidad. Helena, la nòvia de l'esperança. Sempre vaig esperar. Vaig esperar fins al final. Mai em vaig cansar d'esperar. Encara espero. Encara espero que quan vinguis a veure, dobleguis els genolls del teu cor i respiris l'alè d'allò que mai s'acaba i és font i és esperança. Per això, sé que un dia tornaré i veuré la llum d'una nova vegada. Manuela, la novia de la melancolía. Un fado nace en mi pecho. ¿Quién ha dicho que la vida es alegría? Si no es más que melancolía de lo que se tiene. Perdí tantas cosas que aprendí a vivir sin nada. Con esta desnudez con la que llegué es con la que me voy. Por eso sé que un día volveré y arreglaré todo lo que desbaraté. Lucía, la nòvia de la Rània. Tantes coses per fer i tan poc temps. Tantes coses per dir i tant silenci a la boca. Tanta roba als armaris, tantes coses guardades. Tant per repartir que no hi cap en aquest capitali. Per això sé que un dia tornaré i donaré els meus béns. La novia de la venganza. El sitio de donde vengo no hay justicia ni equidad. El sitio al que me dirijo, me llevo las ganas de justiciar. Me quedé sin tiempo para vivir. Me quedé sin espacio para sentir. Por eso sé que un día volveré y la paz encontraré. Maria Eugènia, la núvia de l'ombra. Sempre protegint els peus, sempre deixant enrere el passat. Pares i fills, fills i mares. La història no deixa de parir. Totes les històries s'assemblen. La meva és també la teva. Per això sé que un dia tornaré. I si no sóc jo, seré un altre. Alberta, la novia del dolor. Nací con el dolor de los niños. Muero con el dolor de una madre huérfana. Aquí yace la fuerza de lo brutal. Nacerás con dolor. Crecerás en el olvido. Y verás morir a tanto amor. Dolor y amor fueron el fuego que me consumió. Por eso sé que un día volveré. Seré la hija que te olvidará recordar. Maruja, la novia de la alquimia. Hija, nieta, sobrina, prima y hermana. Mujer de augurio expresivo. Mirajes invisibles. Duermo el sueño sin horas. Pues nací sin saber.
cambio, soy de nuevo inocente. Por eso sé que un día volveré y la catástrofe vendrá. Julia, ahora lo entiendo todo. Por eso querías que viniera, ¿verdad? Para que estuviéramos juntas de nuevo. Ya vendré. Esta vez no me intentes por el camino. Ya estoy aquí. ¿Sabes si tenemos que esperar mucho para que nos vengan a buscar? Lidia, hijita, puse todas mis esperanzas en ti y te cargué la maleta. Luego te cogió el río y no pudiste nada con tanto peso. Pero ahora ya vamos por el mismo camino. Ya no hay limitaciones para que seamos las dos lo que somos. Disculpe, ¿sabes si podemos recuperar algo de lo perdido una vez que hayamos desaparecido? Cómo me hubiera gustado conocerte, verte reír, escucharte llorar. Ahora lo sé. Esta vez quería quererte, hacerme calma. Pero todo está bien. Al final te buscamos. Nos vamos juntas de aquí. ¿Me acompañas? A ver si cuando ya nos desaparecido podremos seguir hablando. No et vaig enganyar. No sóc la persona que tu creies. Et vaig estimar molt. I mai t'ho vaig dir. Com estimo la nostra filla, perquè és teva, perquè tu la vas criar. Filla, estimo. Estic molt orgullosa de tu. Si sobrevius, recorda'ho sempre. Saps si em podràs perdonar quan tu no siguis tu? Jo no sigui jo. Bruno, et vaig mentir. Només vaig fer el correcte un cop més. Però hagués volgut interrompre-ho tot, mirar-te als ulls i preguntar-te si de debò ho havies oblidat tot. Encara ho desitjo. Mama, dóna'm la mà. Necessito que m'ajudes a travessar la porta. Saps que quan hagi desaparegut sempre recordaré la nostra amistat? Creo que nunca te he amado. Lo siento. Te quise. Quizás nunca he podido aprender a amar. Alberta. Me crié con Lidia. Crecimos juntas. Jugamos juntas. Descubrimos el mundo juntas.
Te mentí. Lo siento. Lo siento todo tanto ahora. ¿Sabes? Si hay algún lugar en el que podamos curar las heridas de lo que no fuimos capaces de hacer. Mamá. Nunca he cumplido tus deseos. Ha sido todo lo contrario de lo que tú querías. Tanto llevarte la contra. Me ha acabado siendo extraño. Todos los dolores que he oído y he imaginado durante todo este tiempo. Gracias por la vida, mamá. ¿Sabes? Si allá arriba podremos ser hermanas. Mara. Mare, us vaig prometre memòria. No sempre he procurat oblidar. Vareu fugir de la vostra terra. Vau entomar aquesta i la veu estimar com a vostra. Jo l'únic que he sapigut fer és aixecar parets. I ara les pedres comencen a caure del cel. Filla, fill, net estimat, sempre estareu amb mi. Saps? Si trobant la veritat, trobarem el camí de la pau! Para que eligiera. Estamos atrapadas. No podemos salir de aquí. Hay escombros por todas partes. ¡Hemos de salir de aquí! ¡Tenemos que volver a casa! ¡Santiago nos espera! Santiago ha muerto, mamá. ¡Mira, no digas eso ni en broma! ¿Me oyes? Estamos todas muertas. ¡Cállate! ¡Calla, calla, loca! ¿Loca por qué? ¿Loca con dejar a la muerta? Porque la he sustituido como mula para que vosotras podáis celebrar con polvo blanco vuestras fiestecitas. ¡Para eso estoy loca! ¿Quién te pidió que lo llamaras, Ahora está muerto. Dejarás que se vaya de aquí sin saber nada. Hi ha coses que més val no saber-les mai, Manuela. Almenys que se vayan. Dímelo, amiga. Díselo a alguien, por el amor de Dios, Lucía, que vas a reventar. ¿Tú qué sabrás? Recuerda que me marché. El silencio de las noches era insoportable. Las dos lo oíamos. Me dejaste sola. ¡Díselo! Papá. Papá. Padre. Quiero decirte que fuiste un mal padre. Sí. No me interrumpas. Ya no tienes poder sobre mí. Ya ningún hombre tiene poder sobre mí. Llevo toda la vida intentando olvidar lo que me hiciste.
Y no puedo. No puedo. Pero sabes, ya no tengo más alma para seguir hablando. Ya se acabó. Se acabó todo. ¡Se acabó! ¡Socorro! ¡Ayuda! ¡Estamos aquí! ¡Estamos aquí! ¿Por qué miras sin hacer nada? ¿Por qué siempre la gente mira las catástrofes Sin hacer nada. ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Sáquenos de aquí! Si eres un niño, te amaré. Si eres una niña, te amaré. Te amaré y te cuidaré. Y que no te abandonaré. Nunca, nunca, nunca serás otro que no seas tú. Y solamente tú. Bruno. Bruno, por favor, responde, diga alguna cosa. Tu padre ha muerto. No. Sí, mijita. Está tan muerto como mi hija Lidia. Ojalá que se pudra en el infierno. ¿Por qué dices eso? Es porque se lo merece, mija. Se lo merece. ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¡Sáquenos de aquí! ¡Ayuda! ¡Sáquenos de aquí! ¡No me ayudes! ¡Es mom! ¡Ayuda! ¡Lorenzo! Creo que me voy a ir yo antes que tú. Julia me llama, me necesita. Tengo que volver con él. Te pondrán un par de inyecciones, te dormirás y se acabó. Señor, usted siempre me trató bien. Es verdad. Pero la verdad es que me alegro que haya pagado por todo el mal que hizo. Aunque le juro que si yo hubiera podido, con mis propias manos me hubiera hecho pagar por cada grito, por cada llanto y por cada dolor que infringió. ¿Cuánta surtida aquí? ¿Cuánta surtida aquí? Albert, Raúl, Armando, Roger, Felipe, Antonio, Pablo, Frank, Armando, tú, Carmelo, sobre todo tú, que me las hiciste pasar putas cuando me dejaste tirada en los monegros sin un puto euro. A todos, que os den cariño. Eso, cicuta, que sois todos unos ignorantes del amor. Bruno. Ara m'adono que jo també soc una covarda. Potser, si t'hagués dit la veritat, aquesta boda no s'hagués celebrat mai. I tu encara series viu i potser nosaltres... ¡Socorro! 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 ¡Estamos aquí! ¡Estamos aquí! ¡Estamos aquí! ¡Es que no nos oyen! ¡Llevo una esperanza dentro! ¿Me escuchan? ¡Una esperanza! ¡Estamos aquí! ¡Estamos aquí! Siempre te admiré, hermano. Siempre fuiste mi inspiración. No dejaré que tu memoria desaparezca. Saldremos de aquí. Y mantendré vivo tu recuerdo en Alexis. Siempre habrá alguien que pase la estafeta, hermano. Quizá no sea yo. Mejor sí te Huitli. Que Mushiro que te acompañe. ¡Queremos salir! ¡Queremos salir! ¡Estamos aquí! ¡Estamos aquí! ¡Estamos aquí! en llibertat amb la nostra cultura. Però vas venir tu,
salvar la pàtria. I vas fer que els meus pares... Tot això no hauria passat si tu... ¡Santiago! ¡Santiago! ¡Hijo! ¡Hijo, no te vayas! ¡No te vayas! ¡Volveremos juntos a casa! ¡Te lo prometo! ¡Santiago! ¡Papá! ¿Papá? Siempre serás mi papá. El que me contaba cuentos por las noches. El que me llamaba cebollita linda. El que me daba besos y me cantaba cuando lloraba. No me importa lo que piensen. No me importa lo que les hiciste. Yo siempre te querré, papá. Papá, no me dejes sola. ¿Estás seguras? ¿Seguras? Allí sí que es por ahí. Seguidme. Por allí. Vamos, vamos a salir. Vamos. ¿Por allí? Sí. Este hotel está construido encima de un centro de colorido que conecta con la ciudad a través de túneles subterráneos. ¿De qué centro? ¿De qué centro hablas? Del túnel del centro donde las aguas dan de un lado. Bueno, vamos a pintar el nacimiento. ¡Vamos! ¿Pero sería así? ¿Vas a estar loca? ¡Vamos, venga! Como novia, estoy muerta todo el mismo día. El día del fin del mundo. Sí, sí, sí. Por allí, por allí. Vamos, por aquí. Por aquí. Ya veo. Salud. Por aquí. Sí, por aquí. Cuéntanos que recuerdan que un día hubo un gran terremoto en la Tierra, mientras en un hotel de Acapulco se celebraba una boda. Todos los seres humanos huían despavoridos para encontrar un refugio donde guarecerse. Mientras los locos, los niños y los inocentes celebraban con gran alegría la llegada del final. Uno de los hombres que huía despavorido para encontrar un lugar donde salvaguardarse, se encontró con un loco y le preguntó sorprendido: ¿por qué celebras con tanta alegría la llegada del final? Bueno, yo quiero vivir alegre hasta el último de mis días. ¿Estás loco? Bueno, yo solo cumplo con mi misión. Bueno, yo solo cumplo con mi misión.
grandes ideologías caducaron. Les grans espècies es van extingir. Las grandes religiones se diluyeron. Las grandes civilizaciones desaparecieron. Per això, els petits gestos ens defineixen. Son els únics incorruptibles davant del poder. Sociedades pasadas y futuras han repetido los mismos errores. Societats presents miren defugir-los. Cuando el caos se impuso, solo los colibríes mantuvieron su vida. Yo solo hago